baru buat kita semua. Saat ini kita akan memulai ibadah awal tahun kita. Kita akan membuka dengan prosesi. Kepada jemaat yang kami hormati, silakan kami persilakan berdiri. Rombongan prosesi memasuki ruangan gereja. Bapak Ibu, pemuda, remaja, dan sekolah minggu yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Marilah kita mengucap syukur kepada Allah Bapa, Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, yang menyertai kita melewati tahun 2020 dan memasuki tahun 2021 ini. Karena itu, kami menyampaikan selamat tahun baru bagi kita semua. Melalui topik ibadah tahun baru ini, kita diyakinkan bahwa Allah adalah sumber berkat yang kita terima di dalam hidup kita. Besarlah Allah dan sangat terpuji, dan kebesaran-Nya tidak terduga. Karena itu, kita yang dikasihi Tuhan dan yang merindukan kasih setia-Nya, marilah kita memasuki persekutuan yang kudus dengan Tuhan. Kita menyembah dan memuji nama-Nya. Datanglah di hadapan-Nya dengan puji-pujian. Kita bernyanyi. Di dalam nama Allah Bapa dan nama Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Amin. Aku adalah Alfa dan Omega, firman Tuhan Allah, yang ada dan yang sudah ada dan yang akan datang, yang Maha Kuasa. Haleluya. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah, hanya karena pengasihan-Mu kami dapat masuk ke tahun yang baru ini. Engkau yang telah memelihara kami tahun yang lalu, kasihanilah kami, jangan menolak kami, tetapi sertailah kami pada tahun baru ini. Berkatilah kami dan pekerjaan kami yang kami kerjakan karena nama-Mu. Tetapi terlebih daripada itu, Berkatilah firman-Mu yang ditaburkan ke dalam hati kami, sehingga kehidupan kami diperbaharui dan Engkau menerima kami ke dalam kehidupan kekal pada akhir hidup kami. Amin. Hukum Tuhan yang ditetapkan untuk kita pada ibadah tahun baru ini tertulis dalam 1 Raja-Raja pasal yang ke-2 ayat yang ke-3. Lakukanlah kewajibanmu dengan setia terhadap Tuhan Allahmu, dengan hidup menurut jalan yang ditunjukkan-Nya, dan dengan tetap mengikuti segala ketetapan, perintah, peraturan, dan ketentuan-Nya, seperti yang tertulis dalam hukum Musa, supaya engkau beruntung dalam segala yang engkau lakukan dan dalam segala yang kau tuju. Marilah kita meminta kekuatan dari Tuhan Allah untuk melakukan yang sesuai dengan hukum-Nya. Ya Tuhan Allah, kuatkanlah kami untuk melakukan yang sesuai dengan hukum-Mu. Amin. Kita berdoa. Ya Allah Bapa kami, kasihanilah kami, lapangkanlah hati kami terhadap kami, sebab kami banyak berbuat dosa di tahun yang lalu. Kami tidak mengasihi Tuhan dan sesama kami dengan segenap hati. Tuhan sudah menyatakan dalam firman-Mu bahwa Engkau adalah sumber berkat yang melimpah dalam kehidupan kami masing-masing. Namun, terkadang kami menyimpang dari jalan-Mu ketika kami mengejar harta maupun jabatan dalam hidup kami. Betapa banyak dosa kami terhadap keluarga, terhadap anak, orang tua, dan terhadap sesama saudara-saudari kami. Kami banyak melakukan dosa terhadap orang lain dan sekeliling kami. Bahkan kami sering menjadi batu sandungan bagi mereka. Kasihani kami, Tuhan. Ampuni segala dosa kesalahan kami. Dalam Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. janji Tuhan akan keampunan dosa-dosa kita. Demikianlah firman Tuhan, "Janganlah takut, sebab Aku telah menebus engkau. Aku telah memanggil engkau dengan namamu. Engkau ini kepunyaan-Ku." Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Amin. Firman Tuhan, epistel yang ditetapkan pada awal ibadah kita tahun baru ini diambil dari Galatia pasal 4 ayat 1 sampai 7. Kita baca secara responsoria. Yang dimaksud ialah selama seorang ahli waris belum akil balig, sedikit pun ia tidak berbeda dengan seorang hamba, sungguhpun ia adalah tuan dari segala sesuatu. Demikian pun kita, selama kita belum akil balig, kita takluk juga kepada roh-roh dunia. Ia diutus untuk menebus mereka yang takluk kepada hukum Taurat, supaya kita diterima menjadi anak. Jadi, kamu bukan lagi hamba, melainkan anak. Jikalau kamu anak, maka kamu juga adalah ahli-ahli waris oleh Allah. Demikian firman Allah. Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan serta memeliharanya. Amin. Marilah kita bersama-sama mengaku iman kepercayaan kita sebagaimana saudara-saudara seiman di seluruh dunia. Kita bersama-sama mengucapkannya. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi. Aku percaya kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, yang turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dari sana akan datang kelak untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus dan adanya satu gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah kiranya yang memelihara hati dan pikiranmu di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Bapak, Ibu, saudara-saudara jemaat yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, firman Tuhan untuk kita pada hari ini dalam persekutuan kita mengucap syukur di awal tahun yang baru, tahun 2021, tertulis dalam kitab Bilangan pasal 4 yang dimulai dari ayat 22 hingga ayat 27. Demikian dikatakan, kita akan baca secara responsoria. Hitunglah juga jumlah Bani Gerson menurut puak dan kaum-kaum mereka. Inilah tugas kaum-kaum Gerson dalam hal pekerjaan jabatan dan pengangkatan barang itu. Layar-layar pelataran dan tirai pintu gerbang pelataran yang ada sekeliling kemah suci dan mezbah dengan talinya dan segala perkakas untuk pekerjaan jabatan mereka. Dan mereka harus melakukan segala tugas yang perlu berkenaan dengan semuanya itu. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu jemaat yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, khotbah untuk kita di awal tahun 2021 dalam Minggu Tahun Baru pada saat ini disampaikan oleh pucuk pimpinan kita HKBP, Ephorus HKBP, Pendeta Doktor Robinson Butarbutar. Inilah yang akan kita ikuti dalam penjelasan dari khotbah untuk tahun baru ini. Saya akan sampaikan ini dalam bahasa Batak. Hamu angka dongan, ganup ruas ni Huria Kristen Batak Protestan na hinaholongan di ganup inganan di Indonesia nang di duru ni Indonesia, di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Loas hamu ma jolo ahu atas goar ni sude parhobas ni hurianta di Hatopan dohot di distrik songon i nang di angka resort huria, pos-pos pekabaran Injil dohot lembaga ni hurianta. I ma angka partohonan na gok tingki dohot partohonan na so gok tingki, padohot angka parhalado na so partohonan di sandok hurianta, manghorasi hamu dohot hataon di bona ni taon 2021 on. Selamat taon baru ma di hamu saluhutna. Horas, horas, horas. Tapuji ma Debatanta Sitolu Sada i, na mangudut ngolunta marsadasada. Boi hita tolhas sian taon 2020 tu taon na imbaru 2021 on. Tama do hita marlas ni roha dohot mamujimuji Debata pardenggan basa i. Ai atik pe bahat situtu do na dokdok na taadopi dohot tabolus songon angka na porsea di taon 2020 i, tarlumobi hinorhon ni pandemi Covid-19 na manusai ngolunta. Sai rap do Ibana dohot hita ganup. Tapasangap goarna, atik pe taadopi hinamaol ni ngolungolu, parsahiton, hagogotan nang habot ni roha, saleleng sataon bolon 2020. Tongtong do diramoti, ditogutogu jala diparbadiai, jala dipalua Tuhan i hita. Tung holong do rohana mida hita jolma na tinompana i di sandok portibi on. Ai nunga jumpang be vaksin maralohon Covid-19 i. Jala marusaha do pamarentanta paadophon dohot mansagihonsa tu sandok rakyatta, asa tung margogo pamatangta mangalo Covid-19 i. Atik pe ndang taboto dope sadia leleng nari asa boi ris adong vaksin i parsaulihonon ni angka bangso di portibi on. Tama tapuji goarna, ai ndang saut be siamponon ni Covid-19 i ngolunta. Ndang dipasombu Ibana hita torus manaon, tumatangis, hira anak ni manuk na so marinduk. Jala tama tapuji goarna i, ai diurupi do hita satia manang unduk patupa 4M i di ngolu nang ulaonta songon sinosoan ni pamarentanta tu hita. I ma marmasker, manjaga jarak, mamuri tanganta ias, dohot manulak marsaor dohot bahat jolma manang patupa kerumunan. Arop do roha boi hita ganup ruas ni HKBP patupa 4M i. Jala molo boi gabe sitiruon di angka donganta saripe, sabagas, hombar jabu, nang tu angka na di humaliangta be, dalanta gabe pasupasu tu portibi on. Dung tapuji Tuhanta i siala ni pandonganionna tu hita di taon 2020 i, manatap ma hita tu jolo. Somal do tapasungkunhon di bona ni ganup taon sungkunsungkun na mangihut on. Songon dia do ulaning ngolunta marsasahalak di taon 2021 on? Songon dia ma hita mandalanhon ngolunta asa boi tadungdung na tatahi, dapot na niluluan, jumpang na jinalahan di taon 2021 on? Songon dia ma hita angka na porsea di Kristus Jesus, na marsaor di bagasan Huria Kristen Batak Protestan, patupahon ulaon ni huria i di taon 2021 on, di tingkat hatopan, distrik, resort, huria nang pos-pos pekabaran Injil. Songon i nang di lembaga na tahobasi di hatopan, nang di ganup huria, nang ngolunta marsadasada dohot angka na asing. Di tongatonga ni panungkunion na songon i, di bagasan sadari on, hata ni Debata na mamangkulingi hita, ndang apala pangajarion manang sosososo taringot tu dia ma sipatupaonta. Jolo songon dia hita mangolu di taon on songon angka ruas ni HKBP na denggan marsaor, manindangi, dohot marasi roha. Jala ndang hatana na manguhumi hita na mura madabu tu bagasan dosa on, ia hatana tu hita sadari on. Alai apala hata pasupasu do dipasahat Ibana tu hita di bagasan sadari on. Di na tapadopadop bohinta tu Ibana, di bagasan tangiangta. Debata mual ni pasupasu i. Ai apala Debata mual ni pasupasu i na mamasumasu hita sadari on, na mangkatai dohot hita sadari on, jala mamasumasu hita. Ai apala hata pasupasu pinasahatna tu bangso na pinillitna i marhite malim Aron na jolo i do hatana tu hita sadari on. Hata pasupasu pinasahat ni malim Aron i nunga gabe hata pasupasu pinasahat ni Debata tu hita ganup. Sundut na tumua dohot na umposo. I ma hita na marsaor di HKBP na tahaholongi i. Huria ni Kristus Jesus pinajongjongna lobi 159 taon na salpu i, dohot pinarmudu-mududa sahat tu partingkian digital dohot pandemik Covid-19 di tingki on. Hata pasupasuna i dipasahat tu hita di HKBP marhite angka naposona, angka pandita. Sai dipasupasu jala diramoti Jahowa ma ho. Dipasondangkon Jahowa ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Jahowa ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma dame tu tondim. Ndang tagamon so las rohanta, tamba gogonta, hiras rohanta, jala hirpas langkanta dung tabege, tarimangrimangi, tajangkon, taauhon, tahaporseai, jala tahaposi hata pasupasu sian Tuhanta i. Ganup do hita saleleng on naung tarpasupasu siala ni hata pasupasu naung tajangkon sian Ibana marhite angka naposona. Asa lam tangkas di hita Tuhanta na pinasupasu ni Debata sasada mual ni pasupasu i. Denggan do patorangon onopsa hata pasupasuna i tu ganup hita. Na parjolo, Debata mamasumasu hita. Di Bibelta i ia hata na hinangkam ni hata pasupasu ndang pejek. Manang di hata Indonesia tidak sempit. Alai hibul, sahibul-hibulna, komprehensif, holistik jala integratif. Partondion, psikologis, sinadongan na marragam i, parsaoran manang relasional, sosial, politis dohot angka na asing. Dohot do dihangkam hata pasupasu i pinompar. Songon na tartulis di 1 Musa 28 ayat 3. Dung i sinadongan, tano, hahipason. Alai dohot do nang angka na asing na so hagoaran hita dison. Isara habisuhon, angka inovasi, kreativitas dohot angka na asing dope. Alani, unang ma tapapejek pasupasuna i tu hita. Alai jangkon ma di tondim pasupasuna i tu hita sadari on, nang di taon on, nang dung i. Unang oloi pangantusion na papejek pasupasuna i tu hamu. Jangkon, halashon ma, puji ma Ibana. Paduahon, Debata mangaramoti hita. Marhite angka dalanna na boi dohot na so boi antusanta, adong marhite angka hajamaotonta sandiri, adong marhite angka na mangula di keamananta, di negaranta, nang angka na patimbo imunitas ni pamatangta. Adong marhite angka na diduru di hatauonta nang di partingkian digital on. Ramotan ni Debata do hita taon on. Tarlumobi di partingkian dohot inganan na digohi angka ancaman na tarida dohot na so tarida hita. Jangkon jala halashon ma pangaramotionna di ngolum di taon on. Patudos tu Psalmen 91 ayat 1 sahat tu ayat 12. Tangiangta, diramoti ma tong bangsonta maradophon angka sipartahi hajahaton na naeng manggaori dohot manusai ngolu ni negaranta on. Patoluhon, Jahowa pasondangkon bohina tu hita ganup. Na nidokna i, i ma Ibana sandiri pasondangkon na denggan. Lambas ni roha marhite harorona sandiri, na digombarhon marhite hata bohina. Jotjot do hata pasondangkon bohina on digombarhon di Bibelta i di bagasan parngoluon manang konteks ni ngolu na tongon mangadopi hasusaan, hagogoton. Disi ma ro Ibana paluahon. Ndang tagamon malua ngolunta sian angka na songon i di taon on. Alai tapapos ma rohanta, na paluaonna do hita marhite na Ibana sandiri ro paluahon hita. Ganup do ra hita nunga mangkilalahon i. Dipalua ma angka hita on, angka donganta, angka sisolhotta sian sahit Covid-19 i, nang sian ragam mara na naeng manusai ngolunta. Paopathon, Debata marasi ni roha mida hita. Ndang adong hita na lias sian dosa, na so marhagaleon. Alai sadari on, marasi ni roha do Ibana mida hita. Ndang dibaloshon angka dosa nang hahuranganta i di taon na salpu i. Di bagasan ulaon ni Jesus Kristus do i dipatupa Ibana sasingkop-singkopna. Ndang diuhum Ibana hita sadari on, alai diasi do. Na palimahon, Debata mandompakkon bohina tu ho, tu hita. Hata mandompakkon patuduhon na di tonga-tonganta do Ibana. Ia hadir bersama dengan kita. Molo ditundalhon Ibana do bohina sian hita, ro ma angka hasusaan tu tonga-tonga ni ngolunta on. Alai molo didompakkon bohina, saut ma palumehononna pasu-pasuna tu hita, tu keluarganta, tu hurianta, tu bangsona. Na paonomhon, Debata pasaorhon dame. Molo di hata Heber, na somal tabege i ma na nidokna syalom. I ma haluaon na hibul. I ma na malua sian mara, sian hajahaton, sian hapogoson na sumalin, dohot haluaon na marhatigoran, damai yang adil. Ala songon i do hape bagas dohot bidang ni pasu-pasu ni Debata na tajalo sian Debata di ganup panombaon manang parmingguonta di bagas jorona dohot inganan na asing. Bisara di parsingkolaan nang di jabu, ala so adong dope godung garejana dohot ala ni Covid-19, mansai ringkot hita di bona ni taon on manghamauliatehon pasu-pasu ni Debata, pangaramotionna, sondang ni bohina, asi ni roha nang damena. Jangkon ma i sadari on nang di ari-ari na ro on di taon 2021 on. Topot tongtong Ibana di bagasan parmingguon rap dohot angka donganta sahaporseaon. Ai disi do Ibana pasahat pasu-pasuna marhite angka naposona. Unang ma gabe mansohot hita mandohoti parsaoran panombaon tu Ibana. Di gareja secara terbatas jala unduk tu protokol kesehatan nang di jabunta be, ala dipatupa pamarentanta pembatasan marpungu di angka inganan parsaoran ni natorop. Ai disi do hita manjangkon pasu-pasuna siala ni na marragam sidalian. Ai nang di partingkian Covid-19 on, tarbahen hita do mardonganhon internetisasi, patupa ibadah online, streaming, dohot angka na asing na i manjangkon pasu-pasuna i. Ai disi do hita manjangkon pasu-pasuna marhite angka naposona. Amen. Selamat taon baru ma di hita sude. Tabe mardongan tangiang. Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus HKBP, Pandita Doktor Robinson Butarbutar. Amen. Martangiang ma hita. Tuhan Debata Jahowa Amanami, marhite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, mauliate dohot puji-pujian hupasahat hami tu Ho di bagasan sadari on ale Tuhan. Toho di bona ni taon na imbaru, taon 2021. Marhahipason hami saluhutna marpungu ro tu adopanMu, laho manomba dohot mamuji Ho. Pasangaphon Ho ale Tuhan ala ni angka sudena naung pinatupami di ngolunami ruas ni huriaM angka na porsea. Dipataripar Ho ngolunami sian taon na salpu, taon 2020 i. Jala boi hami sahat tu taon 2021. I do ale Tuhan, ro hami tu adopanMu, pasahathon hamauliateon ni rohanami saluhutna siala ni angka pambahenanMu di ngolunami. Ale Tuhan Debata Jahowa Amanami, di ari sadari on di na marpungu hami marsaor dohot Ho, disungguli Ho do hami, jala dibohali Ho do hami marhite hataM na badia i, naung sahat tu hami ale Tuhan. Anggiat tongtong boi patuduhononnami ngolu na tongtong mangoloi Ho dohot mangasahon Ho ale Tuhan, di na mandalani ngolunami tu taon 2021 on. Anggiat sahat hami tu na huhirim hami, i ma pasupasuMi ale Tuhan, na mangkorhon las ni roha di ngolunami ruas ni huriaM. Alani ale Tuhan, di na mandalani taon 2021 on, ndang boi hami mangasahon gogonami, ndang boi hami mangasahon pingkirannami dohot angka na adong di ngolunami. Alai ingkon mangasahon Ho do hami ale Tuhan, asa boi denggan sudena angka na huulahon hami, angka na husangkapi hami, dohot angka na huhirim hami ale Tuhan, boi tolhas hombar tu pasupasu na naeng sipasahatonMu tu hami tu angka tingki na naeng ro. Ale Tuhan Debata Amanami nang di bagasan sadari on di bona ni taon na imbaru on, tongtong do huboan hami nang angka dongannami ruas ni huriam di bagasan parsahiton na sedang dalam perawatan. Anggiat Ho ale Tuhan na mangurupi nasida, mangalehon hahipason, hamalumon di angka parsahitonna i. Anggiat boi margogo sude ale Tuhan, marlas ni roha, jala di angka na mangula siulaonna boi tulus tu angka ari na naeng ro. Ale Tuhan, nang huriam tongtong do huboan hami tu Ho, asa Ho na mian mangarajai huriami ale Tuhan, boi denggan mardalan hombar tu lomo ni roham. Alani dongani hami saluhutna, angka parhalado ni huriam na manghobasi di tongatonga ni huriami di sandok liat portibi on. Boi margogo ale Tuhan, jala boi tongtong patuduhon angka na hombar tu lomo ni roham marhite ulaon. Anggiat lam tamba nang angka pasupasu di tongatonga ni huriam, di tongatonga ni ruas ni huriam nang di tongatonga ni sude angka na porsea tu Ho. Tuhan Debata Jahowa Amanami, nang di ari sadari on pe di bona ni taon na imbaru on, tongtong do huboan hami tu Ho bangso dohot negaranami on ale Tuhan. Anggiat denggan mardalan, boi sonang so hariboriboan saluhutna angka penduduk masyarakat bangso negara Indonesia. I ma na niuluhon ni amanami presiden, wakil presiden rap dohot angka para menteri-menteri. Urupi nasida jala pargogoi sude, asa boi denggan nasida mangula jala boi tongtong mandalanhon angka na hombar tu lomo ni roham. Jala marhite pangaramotionmi ale Tuhan, boi mangkorhon angka pasupasu di saluhut bangso Indonesia. Padao angka na sai mangguturi di tongatonga ni bangsomi ale Tuhan, asa boi nasida patuduhon angka ulaon na denggan dohot angka pangoloion marhite na mabiar maradophon Ho. Ale Tuhan Debata Amanami, pasahat hami ma saluhutna tu Ho di angka ulaonnami ganup marsadasada, di angka panghobasionami, manang na di dia pe ale Tuhan hami, tongtong ma hupasahat hami ngolunami tu Ho. Lumobi ale Tuhan, di naung bongot hami di taon 2021 on, dohot do bongot na naeng manggugai ngolunami, i ma pandemi Covid-19. Alani ale Tuhan, tu Ho do hami mangasahon dirinami anggiat saluhutna hami angka ruas ni huriam, angka na porsea, lumobi angka penduduk ni bangsonami negara Indonesia on, dao sian pandemi Covid-19 jala di bagasan hahipason saluhutna. Padao ale Tuhan angka na so dihalomohon rohanami lumobi pandemi Covid-19 on, asa boi mardalan sude angka ulaonnami nang di ganup angka dia pe na huulahon hami di ngolu siganup ari. Asi ma roham, hupasahat hami ma daging dohot tondinami tu Ho, mangasahon goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Kita mengumpulkan persembahan kita untuk kategorial Naposo Bulung Pusat dan untuk Huria. Kita memuji Tuhan dari Buku Ende nomor 66 ayat 1 dan seterusnya. Marilah kita berdoa untuk menyerahkan persembahan kita kepada Tuhan. Ya Allah, Bapa kami yang di surga, kami mengaku bahwa Tuhan adalah sumber dari segala karunia yang melimpah dalam kehidupan kami masing-masing. Sebagian daripada karunia itu kami serahkan kembali sebagai persembahan kepada Tuhan. Terimalah dan berkatilah persembahan umat-Mu ini, agar dapat kami pergunakan untuk pekerjaan dan pelayanan kerajaan Tuhan di dunia ini. Bukalah hati kami untuk mengenal betapa banyak berkat dan karunia yang kami peroleh dari Tuhan, supaya kami senantiasa bersyukur kepada-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ya Tuhan Allah yang tidak berawal dan tidak berakhir, Allah yang kekal sampai selama-lamanya, tahun-Mu tidak akan berakhir dan hari-Mu tidak terbatas, tetapi tahun dan hari-hari kami singkat dan cepat berlalu. Kini satu tahun dari hari kehidupan kami telah berlalu, tetapi kasih setia-Mu tidak akan berlalu. Oleh sebab itu kami puji Engkau dalam Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami, atas kelimpahan kasih-Mu yang menghantar kami memasuki permulaan tahun baru ini. Berkat-Mu melimpah dalam kehidupan kami sepanjang tahun yang lalu, dan kami ingat semuanya itu pada hari-hari ini. Kami mengucap syukur kepada-Mu yang senantiasa menghidupi dan memelihara kami. Engkau mencukupkan kebutuhan hidup dan pekerjaan kami, selalu Tuhan berkati. Demikian juga Tuhan menganugerahkan keamanan di dalam negara ini, serta melepaskan kami dari mara bahaya dan menyertai kami dalam kesesakan. Terang Injil-Mu selalu menerangi hati kami yang memungkinkan adanya pertobatan kami. Demikian juga Tuhan memberi penghiburan bagi orang yang berduka, orang yang mengalami musibah kematian, agar mereka tidak berputus asa. Kalau kami merenungkan segala perbuatan kami selama tahun yang lampau, sepatutnya kami merasa malu di hadapan-Mu, karena banyak hari-hari kami dan pengasihan-Mu menjadi sia-sia kami perbuat. Kami memohon seperti Tuhan melewatkan tahun yang lampau, kiranya mengampuni kami atas segala kesalahan dan dosa kami. Hapuskanlah perbuatan kami yang tidak baik itu oleh pengasihan-Mu. Tuhan menyertai kami selama setahun yang lampau dan melihat banyak dari antara kami yang belum menghasilkan buah yang baik. Kiranya janganlah terus ditebang, melainkan biarkanlah kami hidup. Semoga dapat berbuah yang baik pada hari mendatang ini. Kami mengaku segala kasih setia-Mu dan dengan segala rendah hati kami memohon, kepada-Mu sajalah kami serahkan diri kami. Tuntun dan lindungi kami pada permulaan tahun ini dan setiap hari, agar kami dapat memuji-muji Engkau pada tahun yang akan mendatang. Tunjukkan jalan-Mu yang patut kami jalani setiap hari dan pekerjaan yang layak kami kerjakan. Berkati kami senantiasa dalam setiap persekutuan kebaktian kami, baik di sekolah maupun di rumah masing-masing. Berkati para pelayan Tuhan, penginjil, pengajar, mereka yang merawat orang-orang sakit, dan mereka yang dipercayakan kepadanya. Lindungilah pemerintah kami. Tolonglah mereka yang tertindas dan yang menderita, yatim piatu dan yang hina. Jangan biarkan mereka terlantar, melainkan tunjukkanlah keabadian kasih setia-Mu kepada mereka, agar kiranya kelak kami dapat bersama-sama bersukacita di hadapan-Mu di tempat yang kekal, karena Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu. Jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga telah mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau punya kerajaan dan kekuasaan dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Terimalah berkat dari Tuhan Allah Bapa. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Selamat taon baru ma di hita saluhutna, angka amanami, inanami.